Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv zoo siab rov qab los ntsib peb nyob rau hauv YouTube ntawm no thiab. Hnub no kuv yuav coj peb los mus kawm txog txoj kev cai sau ntaub ntawv Hmoob uas yog txoj kev cai thib ob. Kuv twb hais rau nej lawm hais tias kuv yuav los qhia rau peb hnub no. Kab thib ib saum no nws hais tias paub tus qauv txoj kev cai sau ntawv no na, know the rules when you write, you read and teach to others no na. Mas peb ua neej nyob yog peb muaj txoj kev cai rau peb coj, ces peb yuav ua neej kaj siab lug tiag kwv tij. Ntaub ntawv los ib yam thiab, yog muaj txoj kev cai rau peb los mus kawm, los mus sau, los mus saib lawm ces peb yuav nyeem thiab yuav kawm tau yooj yim dua thiab no na. Mas kab xiav xiav nyob tom phab laug no nws hais no tias nco txoj kev cai ntawv muaj tsib lo lus no na. Mas ib, yog kev cai thib ib kuv twb qhia rau nej nyob rau lwm daim cassette lawm hais tias nqe thib ib yog nyiaj keeb koom tim no. Txoj cai ntawm kev kawm thiab kev sau cov ntawv Hmoob ntawm no, nqe thib ib yog nyiaj keeb koom tim uas nyob rau ntawm no. Kuv twb qhia rau peb tag rau lwm daim cassette lawm, lwm daim video lawm, yog li ntawd hnub no kuv thiaj li muab cov no los mus qhia rau peb hais tias kuv twb qhia cov no tag rau peb lawm. Yog li no ces peb ho mus focus rau nqe thib ob no na. Nqe thib ob uas right after nqe nyiaj keeb koom tim no ces yog nqe puaj txwm koom tim no. Kuv yuav coj peb mus kawm thiab mus saib mus sau ua ke lub sij hawm no mus. Nqe thib ob no hais tias puaj txwm koom tim no na. Mas puaj txwm koom tim yog dab tsi? Puaj txwm yog cov vowels na, cov vowels uas muab coj los mus phoob rau cov nyiaj keeb es nws mam li hais tau lus. Tab sis hnub no peb tsis tau kawm txog chapter ntawd lossis peb tsis tau kawm txog qhov ntawd. Hnub no peb los mus kawm txog txoj kev li kev cai uas sau cov ntawv Hmoob ntawm no. Mas kuv yuav muab nqe thib ob coj los qhia rau peb sawv daws na. Nqe thib ob yog kuv yuav los focus hais tias puaj txwm koom tim yog koom tim li cas no na. Mas kuv ntseeg hais tias peb yuav kawm yooj yim thiab to taub heev yog thaum peb los kawm txog cov no lawm, es peb thiaj li yuav kawm tau zoo lawm yav tom ntej. Thaum peb kawm tau zoo lawm yuav muaj kev cia siab, yuav muaj kev kaj siab lug, peb haj yam yuav xav kawm ntxiv xwb. Mas ntawm no kuv coj peb mus saib hais tias puaj txwm koom tim yog li cas no na. Cov uas nyob sab laug na, cov ntawd yog cov puaj txwm ntag. Nws muaj 20 tus na, yog nej suav no nws muaj 20 tus os. Ces cov 20 tus no rov qab muab coj los sib tov sib xyaw sib do ua ke, coj los ua koom tim no mas lo lus uas xu thaib ntawd na, muab coj los mus koom tim ua ke ib yam li sab xis tom no na, es peb thiaj li hais tau lus luag lwm haiv neeg li lus. Ces peb yuav pib yog los ntawm cov puaj txwm koom tim ntawd. Es hnub no kuv muab qhia me me rau peb li no txog txoj kev cai sau ntaub sau ntawv ntawm cov ntawv Hmoob ntawm no uas yog nqe thib ob puaj txwm koom tim. Kuv tsuas qhia li no rau peb xwb, lub sij hawm los xaus li no lawm peb mam sib ntsib dua.